Ngiyamthembisa uma ukuthi ekhaya kohlezi kunjalo. We will keep the love. One thing she knew ukuthi siyathandana thina kakhulu no matter what. Ukhatshwe ngenkonzo ezukileyo namhlanje umakhwekhwetha womsasazi kwezenkolo uZanele Mbokazi Nkambule. We are extremely excited ke ngale investment eyenziweyo nguRhulumente wethu simthandayo. Lichithe ngaphaya kwama-30 ezigidi zerandi isebe lezempilo eMpuma Koloni ukuhlaziya amagumbi okubelekisa kwisibhedlele iNelson Mandela Academic eMthatha. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Umsasazi umshumayeli kwanomseki womsitho wembasa iCrown Gospel Music Awards uZanele Mbokazi Nkambule ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eThekwini namhlanje. Usapho abahlobo namagosa kaRhulumente ebezimase inkonzo yakhe yomngcwabo kwiziko lenqunquthela iICC uwongwe ngenkonzo yomngcwabo yaseburhulumenteni kwisigaba sesibini sephondo. uMbokazi Nkambule usweleke ngomvulo emva kwedabi nesifo somhlaza. Ubomi bukaZanele Mbokazi Nkambule bubhiyozelwe ngengoma nomdaniso. Abazili bakrwaqule kumzila wakhe bamchaze njengegorhakazi ebelinobuntu kwanomthanjiswa. Abantwana nabazukulwana bakhe bavakalise umbulelo ngengeqesho nothando lwakhe. I always prayed ukuthi they would never have to live and feel the pain I felt when I lost Uma. But for the second time again, I've lost another mother. But ngiyamthembisa uma ukuthi ekhaya kohlezi kunjalo. We will keep the love. One thing she knew ukuthi siyathandana thina kakhulu no matter what. And once again, ngiyaphinda futhi ngiyasho ukuthi sinobaba thina. Kanti unconywe njengofunqule uqoqosho waphuhlisa nezokhenketho kwiphondo laKwaZulu Natal. Umyeni wakhe uBishop Mpendulo Nkambule kumyalezo wakhe ofundwe lilungu losapho umchaze unkosikazi wakhe njengeqhawe lakwamoya elamzinzisa ngeyona ndlela. Today is a day I never thought would come. I just never imagined waking up without you by my side. Oh my love. Zanele loved our children. Nalo Khosi FM luqale emswaneni luncoma igalelo lakhe kwesisikhululo ogxabakhe bathi ebeyinkuthazo kwaye bafunde lukhulu kuye. Akasayi kulibaleka nakubaphulaphuli ngakumbi benkqubo ebeyibhexesha iEshilo. Sapho luthi luza kugcina uqaqambile umzila wakhe ngeCrown Gospel Awards. Usapho lunxungupheleyo lwasePhoenix kumantla eTheku lufuna impendulo kulandela ukubulawa kwentombi yalo uPhumla Mtshali noye watshayiswa sisithuthe emva koko sabaleka ngentseni yayizolo. Amapolisa kwaZulu Natal anqinile kuba isithuthe esitshayisa uMtshali besiyinxalenye yezithuthi zokhuseleko lwamapolisa ezityalo ebukhosini. Kodwa athi esi sithuthi sibikwe njengesilahlekileyo ngumqhubi emva koko safunyanwa silahlwe emasimini. uPhumla Mtshali behamba kulomgwaqo Phoenix Highway ezintatha ngolesihlanu wayiwelwa umgwaqo ngesikhathi imoto yohlobo lwe-SUV emnyama imshayisa yamwisa phansi. Umshayeli wemoto yamaphoyisa akazange ame. uMtshali ushonele khona lapha. Ozibonele uthi ngemuva kwesigameko abantu abangaziwa babuyele endaweni yesigameko bezothatha inumber plate ebiwile. Ngizwa ngomsindo kuthiwa hayibo uhamba nenumber plate. Mangizi ngiyasukuma usesemoteni vele. And then wahamba nenumber plate. So imoto ekuyiyona yona iFortune emnyama binama aerial. Inkampani yonogada iReaction Unit SA ibike ukuthi ithola imoto emnyama yakwa-SAPS esimobeni endaweni yaseCanelands. Lokhu kwenzeke ngemuva kwamahora esigameko. Imoto kuthiwa yebiwe emzini osePhoenix. Umndeni kaPhumla okhungathekile basola ukuthi umshayeli wemoto uzama ukudukisa umkhondo. Ukuthi ngithi umntanami ube right, but for the fact ukuthi state sibalekile nali point lami la likhona. Istate yini libesibalekana soba bekufanele bamshaye bami. So ngiyacela ubaba uNhlanhla Mkhwanazi angelekelele. Dadwabe naye oyiphoyisa uthi ngeke aphumule baze bathole ubulungiswa. Uthi lo muntu lo uzama ukuyivikela uzama ukusebenzisa ama powers mhlawumbe ukuthi usebenzela estate. So
asikwazi ukuthi kwenzeke lokho, siyalidinga usizo, silimele siwumndeni, akekho umuntu odeserve ukuthi afe njengenja kanjalo alahle ashiye angatholi ngisho usizo lokuqala. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uKolonel Robert Nechunda uthi basaqhubeka nophenyo ukuze bathole ukuthi ngubani obeshayela imoto ngesikhathi sesigameko. If somebody really stopped or came back to pick up the plate number which fell off during the incident, that's an offence. It's tantamount to defeating the ends of justice. So we will encourage the witnesses to go and open a case to that effect, so that it adds to the pieces when we are investigating. Kuvulwe amacala amabili emaphoyiseni elokubulala ngokungenhloso nelokweba imoto. Kwizindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo ngiseThekwini. Ukuhlaselwa kwenkondekazi kuyaxhalabisa kwimimandla yaseLimpopo. Inkondekazi eneminyaka e-92 kunye nenye eneminyaka e-74 bahlaselwe babulawa kwiziganeko ezahlukeneyo kweziveki ezimbini ezidlulileyo eMogalakwena, ngelixa omnye umakhulu oneminyaka e-101 exhatshazwe ngokwesondo esikhukhune. Sithanda ukulumkisa abantliziyo ezibuthathaka ngelinqaku. Inkondekazi enama-92 92 uMamkwena Mokwehle uhlaselwe watshiswa ngabatyholo abangaziwayo kwikhaya lakhe eStrakwater eLimpopo. Usapho luthi lothuswe ngamadangatye omlilo ukubheja komsobomvu ngoLwesibini. Abahlali bathi sekulityeli lesithathu eli kusenzeka isiganeko esikumila kunje kule ngingqi. Kwesinye isiganeko, inkondekazi eneminyaka e-74 ubudala uHlashila Mpukubwe wabulawa emva kokuhlaselwa ngekhuba ilanga lihlaba umhlaba ngecawa. Indeed, I walked around the house only to find my mom lying down with her face down and with several wounds on her head. It really broke my heart. Sasana baphinde bavalela umtyholo neminyaka e-29 ubudala ngoko yamene nokuxhatshazwa ngokwesondo kwenkondekazi eneminyaka e-101 ubudala eZide Plus esikhukhune. But we can also confirm as the South African Police Service in Limpopo that in the matter of Mahwelereng, we have been able to arrest the suspect in this regard as a 40-year-old Zimbabwean national. Umbutho wasekuhlaleni ihlokomelang Batsufadi uthi uxhalabile sesisihlava kwaye uza kwenza umngcelele ochasene nokuhlaselwa kwenkondekazi. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lichithe ngaphezulu kwama-30 ezigidi zeerandi ukuhlaziya amagumbi okubelekisa kwisibhedlele Nelson Mandela Academic eMthatha, okungenjongo zokuphucula inkonzo yokubelekisa nokucutha imidlo yomthetho ngenxa yamagingxigingxi ekubelekiseni. Impilo eMpuma Koloni linawona amabango maninzi afakwa ngamagqwetha egameni lezigulana abetha ngaphaya kweebhiliyoni ezintathu zeerandi ngonyaka. Lithi uninzi lwalo mabango anento yokwenza namacandelo okubelekisa. Ukuhlaziywa kwalamagumbi okubelekisa ke kukholeleka ukuba linyathelo elisingise ekucutheni nasekupheliseni loo mabango. Jonga thina silisebe sifuna ukujonga uba ingaba i-medical legal zethu zivela phi kancakasana. Siyafumanisa uba ezininzi zivela kule area yasematernity. Sathi ke masizama uqinisekisa uba siyayibhifa apha, siyayincedisa ukuze sikwazi ukumitigate ezo litigations. So sinethema loba namhlanje kuzaba khona umahluko. Ezokulingana ngokwesini iqhube uphando ngemeko yamacandelo ajongene nentsana nawokubelekisa kwizibhedlele zikarhulumente eMpuma Koloni, laze lafumanisa ukuba kunyukile ukusweleka kwentsana kwanoomama bayobeleka kwizibhedlele zeliphondo. Le komishoni ithi zininzi izinto ezoyanyaniswe nokunyuka kokusweleka kwezo ntsana noonina. I-factors ezicontributor kusweleka kwabo, ezinye ze-issues kuthiwa akho ambulance for instance, there's low numbers of staff, there's also infrastructural issues, izibhedlele azikho equipped ukuba zikhetharishela abantu abaninzi. Isebe lithi lenza amateletile okulungisa loo ngxaki. Excited ke ngale investment eyenziweyo ngurhulumente wethu simthandayo, ngoba now it will make a difference to a priority program engumother and child.
Impilo ephondweni lithi likwaphucula umgangatho wamaziko alo empilo asezilalini ukuqinisekisa ukuba uluntu lufumana iinkonzo zonyango ezisemgangathweni. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Ukanti xa sibuye evenkileni, abahlali base-Riverlands kumasipala wase-Swartland kunxwemo lukwintshona yeKapa bashiya amakhaya abo bebalekisela neentsapho zabo kwindawo ekhuselekileyo zokufihla intloko. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo i-SABC 1 siza ngqo kwikomkhulu le-SABC eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo kwinqaku lethu elihamba phambili ngale ntlwa sithe. Umsasazi uMshumayeli kwanomseki womsitho wembasa iCrown Gospel Music Awards uZanele Mbokazi Nkambule ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eThekwini. Usapho, abahlobo namagosa karhulumente bezimase inkonzo yakhe yomngcwabo kwiziko lengqungquthela i-ICC. Uwongwe ngenkonzo yomngcwabo yaseburhulumenteni kwisigaba sesibini sephondo. Ukhatshwe ngenkonzo ezukileyo namhlanje umakhwekhwetha umsasazi kwezenkolo uZanele Mbokazi Nkambule. Abahlali base-Riverlands kumasipala wase-Swartland kunxwemo lukwintshona yeKapa bashiya amakhaya abo bebalekisela neentsapho zabo kwindawo ekhuselekileyo. Oku kuza nanjengoko kukhukuliseke amakhaya abo kule ngingqi emva kokuba ziwe phantsi iinzame zokuphungula amanzi kwidama lesine kusetyenziswa indlela entsha yokuphungula amanzi. Kudilike indonga ezintathu zedama ngolwesine kule veki iphelileyo kwashiyeka amakhulu-khulu abantu bengenamakhaya, konakala neziseko ezifana neendlela nemizila yoololiwe. Umhlali uDonovan Manuel ubalisa ngokuqhubekayo kule ngingqi. The water is coming and the water levels is rising. People are standing around and the digger loaders and loaders is trying to get some people who are still being trapped now again. Trying to drive them with a load over the water, but I think he must do it fast because the water levels are still rising. Umasipala uthamagosa akhethekileyo esebe likazwelonke lamanzi nogutyulo aye athatha isigqibo sokwehlisa nangakumbi umthamo wamanzi kweli dama esebenzisa indlela entsha yokuphungula amanzi. Lo masipala uthi oku kudale ukuba aphume ngokukhawuleza amanzi. Ukanti umbutho esisa iGift of the Givers ukulo mandla unikezela ngoncedo kubantu balengingqi. Urhulumente wephondo iFreystata uceba ukuyeka ukuqesha izakhiwo ezinabaninizo babucala asebenzise ezakhe izakhiwo. Sekukhonjwe izakhiwo ezidilikileyo nezingasetyenziswayo ngeenjongo zokuzihlaziya. Ngokukarhulumente le yenye yeendlela zokucutha indleko. Ukhulile umngeni wezakhiwo ezingasetyenziswayo kwaye abanye bakubona okunje ngethuba kwizaphuli-mthetho. Urhulumente wephondo iFreystata uthi sekumzuzu icinga lento. Uthi ubona ukuba eyona ndlela kukuyeka ukuqesha izakhiwo. Inyathelo lokuqala kukuhlaziya ze usebenzise ezo zakhiwo. Repurpose some of our buildings. Secondly, we need to engage communities in terms of those who would want to utilize for our buildings, whether for social services, those that have NGOs and so forth and so on. But key to it is also to be able to use our old buildings for revenue enhancement strategy. Ngelixa ezinye izakhiwo zingakhathalelwanga, loo nto ishiya zizisiculelo zokonakaliswa. Akhona namaphulo angagqitywanga ukwenziwa. Amanye efumaneka kumbindi wedolophu kwaye oko kwehlisa ixabiso nomgangatho wesisixeko. Isebe lezemfundo eMpuma Kapa lithi limaxhaphetshu liphuhlisa izakhono zabahlohli bezenzululwazi kwizikolo zamabanga aphantsi. Abafundi baka-grade 6 no-grade 7 kuzo zonke izithili sele bethabathe inxaxheba kukhuphiswano lwenzululwazi kwilinge leli sebe lokubandakanya abafundi kumacandelo ohlukeneyo ezifundo zenzululwazi.
Ikhulu abafundi abaphuma kwizikole ezingama-27 abathe inxaxheba kukhuphiswano lwenzululwazi lwephondo i-Natural Sciences Olympiads and Astro Quiz Competition. Isebe lezemfundo ephondweni lithi lifake abantwana bebanga lesihlanu kolu khuphiswano kuba lizama ukukhawulelana nabo xa kufuneka bekhethe izifundo abaza kuzenza kwisikolo samabanga aphezulu. Abafundi abaphumeleleyo kolu khuphiswano baza kuya kukhuphiswano likazwelonke. Into endiyithandayo nge-Astro Quiz kukuba indenza ndifunde olukhulu ngelizwe endiphila kulo about space, about ii-astronomers ezisuka apha eSouth Africa ezifana noSiya Xuza on an asteroid that has been named after him. Yes, our strategy is to win better than we won now. And our strategy is when we don't know a question, we come together and to get the answer. Kuwongwe nomfundisi Ntsapho kwisikolo samabanga aphantsi ngomsebenzi wakho oncomekayo ekufundiseni abantwana ezenzululwazi. Ndiyabathanda abantwana. I-subject lena ndandiyifunde eyona nto ndandiyenzile esikolweni e-university. So imanti ikum, and then ndiyithandele mama ndithulele abantwaneni ne. Ndibathanda abantwana babe close to me, babe zitshomi zam, and bangaziva ngongathi banotitshala, bazive beno-advisor nomcebisi wabo nomuntu bakhathalele nomzali wabo. Isebe lezemfundo ephondweni lithi ukunqongophala kwezixhobo zokufunda nokufundisa ezenzululwazi ngumngeni othe gqolo kulithwaxa eliphondo. Iprovince yethu is vast, inkulu kakhulu. Zikhona izikolo ezikude kakhulu ufumanisa uba ekudeni bazo akunzima ukufikelela kuzo, but kuba sino-subject advisor abasincedisayo okanye sibaqeshileyo ezidistrictini siyaqinisekisa ukuthi bayaziritsha okanye bayafikelela kweza zikolo. Abafundi abali-12 abaphumelele emagqabini kolu khuphiswano baza kuya kungenela ukhuphiswano lukazwelonke lwe-Natural Sciences Olympiads and Astro Quiz kule veki zayo. NdinguSidima Mveku kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti. Ngobusuku banamhlanje sinika ingqwalasela kula makhasi onxibelelwano kuthiwa zii-dating apps. Sijonga nzulu ubungozi bokuhlangana neqabane kula makhasi. Njengesiqhelo ke ukhona uSandile Hlangana, intatheli yelijelo yezobuxhakaxhaka ukudadela enzulwini ngalomba. Sikwamkele Sandile, khawunabe ngalomba. Enye yezinto ebangela ukuthi namhlanje sibe sithetha ngalomba kukuba izolo ibiyenye ye-topics ezitrendayo kuba abantu abaninzi abakhangela amaqabane online njengoba ubutshilo bebebalisa ngezinto abazifumanayo eziye zithi zingathandeki. Izinto zimbini ke, so into eyenzekileyo kule khaphulela kukuba umfana uhambe nosisi waya kwezinye ze-restaurants zasePretoria. Washiya umfana ibill engange-5,000, uyishiya nosisi, wogqiba wamthathela ifowuni ngoba uthe kusisi ndithumele i-e-wallet efowunini yakho, ndicela undinika ifowuni yakho ndihambe ndokhupha le e-wallet ndibuye ndibhatale. Izinto zimbini ke sizifumana kwi-social media okanye kwezi dating apps esithetha ngazo namhlanje. Kulo mntu kuthiwa yi-criminal, ngumntu lona ongakureyipha okanye ngumntu lona ongakubulala xa ethe wadibana nawe. Siphinde okwesibini sibe nento ekuthiwa yi-Tinder swindler. Lo mntu lona ngumntu oza kuqhatha, eqhatha nje ufuna imali kodwa akanabungozi yena, into aze ngayo yile mali ayifuna kuwe. So kubalulekile ke ukuthi sijonge le nto kuthiwa zithini i-red flags phambi kokuba mandidibane nalo mntu, mandijonge ezi red flags. I-red flags zinto ezifana nokuthi ke umntu before udibane naye funeka nenza le nto kuthiwa yi-video call. Uba akafuna uyenza i-video call yile nto sithi i-red flag. Okwesibini ke umntu makangakuceli imali. Kule nto benditsho ndisithi la Tinder swindler ngumntu oza kucela imali. So okwesibini uba lo mntu uzawumane ekucela imali ekuqhatha esithi ikhona imali endiyilindileyo ndicela ube undiboleka imali, yazi i-red flag loo nto leyo. Okwesithathu lo mntu lona makabonakale kwi-social media okanye abe nale nto sithi ngesilungu yi-presence kwi-social media. Ithetha ukuthi loo nto leyo noko ngumntu lowo ongamthemba. Kodwa okubalulekileyo kukuba xa uhamba uyodibana nalo mntu lona xelela iitshomi zakho okanye nawuphina umntu omthembayo efamilini ukuthi uyodibana nomntu one-potential ukuthi ungathandana naye.
and okokugqibela ke xa udibana nalo mntu lo qinisekisa ukuba udibana naye esidlangalaleni apho kukho wonke umuntu ozawukwazi ukuthi uba ukufaka engxakini okanye uba sengxakini ukwazi ukuxelela abo bantu. Kubalulekile ke nokugqibela ukuthi ushare le location apho nizawudibana khona. Ngenxa yexesha ke sisanda sizawuthanda ukubacela abantu ukuthi mabaye kuSandile Hlangane podcast kulapho ke sizayigqibezela khona incoko usubscribe. Inkosi kakhulu Sandile ngengcebiso yakho. Camako.